Un moteur fonctionne en transformant le carburant en mouvement. Dans un moteur de voiture, le carburant se mélange à l'air et entre dans les cylindres. Une étincelle en flamme se mélange, créant de petites explosions. Ces explosions poussent les pistons de haut en bas, ce qui fait tourner le vilebrequin. Le vilebrequin transmet la puissance aux roues, ce qui fait avancer la voiture. Ce processus se répète plusieurs fois par seconde, maintenant le moteur en marche. Les systèmes de refroidissement et de lubrification empêchent la surchauffe et réduisent les frottements. Ce principe de base s'applique à la plupart des moteurs à combustion, des voitures aux motos et aux avions.